Шупашкар пилӗкҫӗраллӑ ҫул тултарчӗ. Ҫав ятпа хулара пысӑк уяв иртрӗ. Ӗмӗртен ӗмӗре вӑл ӳссе, чиперленсе пынӑ. Истори докуменчӗсенче ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх, ун илемне нумай ҫул ҫӳревҫӗ мухтанӑ. Паян та Шупашкар аталану ҫулӗпе утать. Уяв кунӗ республика ҫыннисем ҫакна асӑрхамасӑр пултараймарӗҫ. Тӗп хула ҫуралнӑ кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫа пирӗн корреспондентсем Алиса Александрова, Екатерина Фомина, Алексей Енейкин та хутшӑнчӗҫ. Халӗ вӗсене сӑмах. Хула кунӗ ирхи зарядкӑна тухасси йӑлара. Хальхинче те Шупашкарсем ӑна пӑсмарӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа зарядка Мускав ҫыранлӑхӗнче иртрӗ. Кунта харӑсах темиҫе ҫӗрте шӑмшака ҫемҫетме май пулчӗ. Хусканусем ансат, ҫитӗннисем те, ачасем те ҫӑмӑллӑнах тума пултарчӗҫ. Вӗсене фитнес-аэробика, черлидинг федерацийӗсен хастарӗсем, Шупашкарти «Спартак» клуб футболисчӗсем, паллӑ спортсменсем кӑтартрӗҫ. Зарядка ирттерсе республикӑн тӗп хули 2013 ҫулта Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗнӗ. Ун чухне унта 30 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Хальхинче те йыш пысӑк пулчӗ. Нумайӑшӗ кунта ҫемйипе хӑйсен кӑмӑлӗпе килнӗ. Хулари тӗрлӗ предприяти-организацире, шкулсемпе ача сачӗсенче, тӗрлӗ учрежденире ӗҫлекенсем те айккинче юлман. Тӑххӑрмӗш класс эпӗ ку зарядкӑна килетӗп. Каждый ҫул пӗрре те сиктермен. Эпир халь тракторный заводран ветерансем 50 штук пирӗн сывлӑхлӑ, ҫав пек кӑмӑллӑ, питӗ хитре праздник. Йӑлах савӑнӑҫлӑ кӑмӑлсемпе ташлатпӑр. Ҫак зарядкӑна килтӗмӗр. Пӗрремӗш хут тухатӑр-и? Ҫук, улттӑмӗш ҫул. Ҫак уява эпир пысӑк коллективпа килтӗмӗр. Студентсем, преподавательсем пурте пӗрле хаваслӑ ҫакӑнта килтӗмӗр. Мускав ҫыранлӑхӗнче иртекен ӗҫ-пуҫ пӗри тепринчен кӑсӑкрах. Зарядка хыҫҫӑн уява килнисем шыв ҫинчи шоу курса тӗлӗнчӗҫ. Флайбардистсен пултарулӑхӗ уйрӑмах тыткӑнларӗ. Ятарлӑ хӑма ҫинче спортсменсем шыв ҫийӗн 15 метра ҫӗкленееҫҫӗ. Дельфин евӗр те ишме пултараҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен моторлӑ кимӗсем те савӑнтарчӗҫ куракана. Ньюстар Раҫҫей ушкӑнӗнчи пилотсем тӗнче класлӑ спорт мастерӗсем Шупашкарта халиччен те пулнӑ. Ачасем питӗ савӑнчӗҫ тоже. Кумек шоу пӗрремӗш раз куратпӑр. Малашне те пӗр курмалла пултӑрччӗ. 12 сехет тӗлне Мускав ҫыранлӑхне ҫын тата ытларах пухӑнчӗ. Пурте Стрижи авиаци ушкӑнне кӗтрӗҫ. Ӑсталӑхне малтан пилотсен командирӗ Сергей Осяйкин кӑтартрӗ. Унтан тӳпене ултӑ истребитель ҫӗкленчӗ. Вӗсем ушкӑнпа вӗҫсе Нестеров ҫаврӑнӑмӗ, пичке, тюльпан тата ытти хӑнӑхтару турӗҫ. Республика ҫыннисем Стрижи авиаци ушкӑнӗн пултарулӑхӗпе виҫҫӗмӗш хут киленчӗҫ. Кашнинчех килет. Ну, мӗнпе тӗлӗнтерчӗҫ-ха хальхинче? Хӑйсем мӗнӗсемпе ӗнтӗ мӗнле кӑтартаҫҫӗ, мӗнле вӗҫеҫҫӗ, ҫавсене тӗлӗнтереҫҫӗ. Мӗнле калама пӗлмесен те чӗрере урӑхла тӑрать темелле-и? Хаваси хӑратать те хавас та. Ачасене пуҫтарса килтӗмӗр. Васкаса курас тесе ачасене кӑтартас тесе. Хамӑра та хамӑр та пӗчӗк ачасем пек пӑхса тӑратпӑр. Унашкал шоу кашни кун курмастӑн. Тӗп хула ҫуралнӑ кунне паллӑ тума республикӑри районсем хастар хутшӑнчӗҫ. Мускав ҫыранлӑхӗпе уҫӑлса ҫӳрекенсене шӑпах вӗсем хаваслӑ кӑмӑл парнелерӗҫ. Пӗрисем юрӑ-ташӑпа илӗртрӗҫ, теприсен алӑ ӗҫӗсем ытармалла мар. Эпир ҫак уява Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнчен килтӗмӗр. Кӑмӑлсем питӗ хавас. Пире кунта питӗ килӗшет. Эпир хамӑр алпа тунӑ япаласем илсе килтӗмӗр. Хамӑрпа пӗрле юрӑ-ташӑ хатӗрленсе килтӗмӗр. Тулли кӑмӑлпа савӑнса курма пурне те хаваспа тухрӑмӑр. Уяв хитре-и? Уяв питӗ аван, питӗ савӑнӑҫлӑ. Мускав ҫыранлӑхӗнчен ҫын каҫченех татӑлмарӗ. Анне монуменчӗ умӗнче те ҫак кун хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ. Кунта Тарават Чӑваш Ен наци апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗ уҫӑлчӗ. Сӗтелсем тӗрлӗ халӑх мӗн авалтан хатӗрленӗ ӗҫме-ҫимепе тулли, хуҫисем хӑнасене юр-вара тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ене кӑҫал Мускав, Питӗр, Тюмень, Ӗпхӳ хулисенчен, Якутирен чи ӑста кулинарсем ҫитнӗ. Наци апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗ халиччен те иртнӗ республикӑра. Анчах хальхинче ӑна тата пысӑкрах йышпа, уҫӑ сывлӑшра йӗркелес тенӗ. Конкурса пурӗ 30 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Эпир ку командӑсене питӗ хавас кӗтсе илтӗмӗр, мӗншӗн тесессӗн пирӗнпе ҫакӑн пек паянхи юбилей праҫникне сан пирӗнпе пӗрле ирттерме кӑмӑл турӗҫ. Питӗ маттур ӗҫченсем, акӑ пан ҫӗрте ҫывӑрман пулмалла, ир-ирех пурте кунта хатӗрленеҫҫӗ. Хӑвӑрах туятӑр пуль, мӗнле кунта шӑршӑсем сарӑлаҫҫӗ, аха, питӗ тутлӑ. Чӑн та, ирхи пилӗк-ултӑ сехетрех ӗҫе пикеннӗ поварсем. Узбексем курма килнӗ ҫынсене чи паллӑ наци апачӗпе, пловпа сӑйлас тенӗ. Ятарласа чи чаплӑ уявсенче кӑна усӑ куракан рецепта суйланӑ. Якутсем те хӑйсен тӗпелне иртнӗ хӑнасене авалхи вӑрттӑнлӑхсемпе пӗҫернӗ ӗҫме-ҫиме сӗнчӗҫ. Ҫӗршыв тӑрӑх саланнӑ йӑхташӑмӑрсем те ҫитнӗ хула юбилейне. Питӗртен килнӗ ушкӑн тараватлӑн йышӑнать уява пуҫтарӑннисене. Хуплу, тӗрлӗ кукӑль, ытти наци апачӗ сӗтел тулли. Аякри тӑвансем инҫе ҫула савӑк кӑмӑлпа тухнӑ, ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхӗшӗн тунсӑхланӑ. Шупашкар ҫавра ҫулӗ вӗсемшӗн те кӗтнӗ уяв. Пилӗкҫӗр ҫул тултарнӑ ятпа хамӑрӑн Шупашкар, Чӑваш Ене саламлатпӑр чунтан-вартан. Пуян пурӑнтӑр пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ. Чӑваш чӗлхине ан мантӑр. Чӑваш тӗрри-юррине ан мантӑр, ташшине те юраттӑр, культура историне те пӗлсех тӑтӑр. Фестивале Ҫӗпӗртен килнисем те ирех тӗпелте ӑшталанаҫҫӗ. Тюменьте чӑвашсен тӑван ассоциацийӗн пайташӗсем кашни уяв тӗлне шӳрпе, тултармӑш, шӑрттан хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш апачӗ, конечно, вырӑссене те тӗлӗнтерет. Ытти тӗрлӗ наци представителӗсем кашни мероприятине килсе тутанса пӑхаҫҫӗ. Яланах калаҫҫӗ, чӑваш апачӗ тӗлӗнмелле тутлӑ тесе калаҫҫӗ. Кашни уява пӗҫеретпӗр, сӑра та вӗрететпӗр. Ҫӗпӗр пуллинчен салат турӑмӑр паян. Чӑваш рецепчӗпех турӑмӑр эпир ӑна кӗнекерен пӑхсах веҫех тӗплӗн тӗпчесе турӑмӑр. Унсӑр пуҫне Ҫӗпӗр пуллине сырок, ҫокур вӗсене ӑшаласа ҫитеретпӗр. И оленинӑран эпир шаркку пӗҫеретпӗр паян. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерес вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштаракан лаптӑксем те ӗҫлерӗҫ уявра. Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫӳрекенсем, сӑмахран, республикӑри кулинарсен ассоциацийӗпе тахҫантанпах туслӑ. Фестивальте пӗчӗк поварсем валли ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗҫ, ачасене хуран кукли тума вӗрентрӗҫ. Тупӑрчӑпа суханран тӑватпӑр. Унта тата кӑштах сахӑр, тӑвар яратпӑр тата тутлӑрах пултӑр тесе. Фестивальте тӗрлӗ курав ӗҫлерӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ пӗҫерекен предприятисем, тавар туса илекенсем, ал ӗҫ ӑстисем пӗринчен тепри илӗртӳллӗрех йӗркеленӗ хӑйсен лаптӑкне. Тарават Чӑваш Ен фестивальти конкурс ӗҫӗсене хакланӑ май тӳресем ҫирӗп йӗркерен кӑшт пӑрӑнчӗҫ. Уяв-ҫке. Апата урамра хатӗрлеме ҫӑмӑл маррине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа тараватлӑхӗшӗн тав туса кашни ушкӑна чысларӗҫ. Республика тӳремӗнче вара уяв халӑхӗ «Город славы трудовой» фестивале пухӑнчӗ. 13 предприяти хутшӑнать унта. Пурте вӗсем Шупашкар аталанӑвӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Халӗ те ырӑ тӗллевсемпе малалла талпӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сцена ҫине 100 ҫул ытла стаж пухнӑ ӗҫ династийӗсем тухаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрин ҫак кӑтарту 200 ҫул патнех ҫитнӗ. Ҫемйипех суйланӑ ӗҫпе мӑнаҫланса калаҫаҫҫӗ вӗсем. Аттепе анне водоканалта ӗҫлеме пуҫланӑ. Салтакран килсессӗн эпӗ те водоканала ӗҫлеме кӗтӗм электромонтер пулса ӗҫлеме. Вот хальхи кунта эпӗ унта ӗҫлетӗп. 47 ҫул пулать паян. Эпӗ те упӑшкапа пӗрле вӑй хуратӑп водоканалта. Унтан сахалтарах ӗҫлеп, паллах, но пирӗн ывӑл ача та водоканалта ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле стаж сирӗн миҫе ҫул? Атте-аннен, мӑшӑрпа иксӗмӗрӗн, ачан, ик ача та ӗҫленӗ ҫакӑнтах, пирӗн аппа та ӗҫленӗ, 133. Ҫынсем тӑрӑшнипе пурнӑҫ тӗлӗнмелле хӑвӑрт улшӑнать. 90 ҫул каялла Водоканал пӗрлешӳ Шупашкар халӑхне лаша кӳлсе ҫакӑн пек пичкесемпе ӗҫмелли шыв турттарнӑ. Халӗ ҫакна ӗненме йывӑр. Иртнӗ ӗмӗрте хула хӑватлӑ вӑйпа аталанма пуҫланӑ. Умлӑн-хыҫлӑн предприятисем уҫӑлнӑ. Электроаппарат заводне, сӑмахран, вӑрҫӑ пуҫлансан Харьковпа Ленинград хулисенчен куҫарса килнӗ. Темиҫе пин ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ унта. Паян заводра ӗҫлекенсем тӗп хуламӑра сӑвӑласа мухтаҫҫӗ. Тав куркине алла эп тытрӑм, Сире паян саламлама. Кӗске вӑл пулӗ ман сӑмахӑм, Анчах вӑл пулӗ чӗререн. Ҫирӗплентӗр туслӑх, тӑванлӑх, Кӗрекесемӗр пулччӑр йышлӑрах. Уявӗ пултӑр асӑнмалӑх, Ӗмӗрӗ пултӑр вӑрӑмрах. Ят-сум илнӗ предприятисем, трактор, тӗрлӗ прибор кӑларакан заводсем, коммуналлӑ хуҫалӑха аталантаракан тата ҫул тӑвакан пӗрлешӳсем хула мӑнаҫлӑхӗ. Мухтава тивӗҫнӗ пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансем пухӑннисене пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Шупашкар, эпир сана юрататпӑр! Хӑйсен ӗҫне парӑннисене уявра халӑх умӗнче чысларӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хулан тӗп урамӗпе тӗлӗнмелле парад иртрӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тата тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен техника, ретро-машинсем ҫула тухрӗҫ. Хулари пӗрремӗш троллейбуспа та ярӑнса курчӗҫ ҫынсем. Ӑна хула кунӗ тӗлне ятарласа ҫӗнетнӗ. Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулхи юбилейӗнче ҫирӗп вӑйпа аталанакан сумлӑ та хӑватлӑ хула пулнине кӑтартрӗ. Эпир ӑна малашне те аталану ҫулӗпе утма сунатпӑр.